panuah gantang babubuang, jatuah ka alam tigo luhak, pusako di Minangkabau. Jo salam sambah ka dianjuang, mintak maaf ka nan banyak, ukua jo jangko nak jan talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talatak puntiang dulu di bawah kumpalan tali, aso mulo kato dahulu tigo limbago tarajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik babuluik manih, tapakai babaso baiak, buluik manih talempong kato, baso baiak gulo bibia, dan cupak nan piawai adaik karano sopan santun. Talayang siriah jo pinang, talatak dalam carano, ditatiang indak bagawa. Cabiak siriah, gatoklah pinang, nak sanang hati urang nan basamo. Kini baitu hanyo lai, dek siriah alah dicabiak, pinang alah digatok, jalan alah dipaluangkan, tampek nan alah tasadio, mamintak kami kapado Bapak Rektor sarato jo rombongan kasadonyo. Ayo nah langkah. Assalamualaikum.